So yeah, wir sehen dann hier das neue Teil Tourism Capital, das Themen, das ist ja die richtige Bewerbung. Die richtige Bewerbung artinya apa? Berarti Bewerbung itu artinya melamar ya. Bewerben, Sie bewerben, berkata kerjanya ya. Sie bewerben itu artinya adalah melamar. So, Sie bewerben Sie eine Stelle, dan artinya adalah Anda melamar untuk sebuah posisi ya. So, normalerweise brauchen wir dann di das Dokumen für eine Stelle bewerben ya. Kita biasanya butuh yang namanya dokumen-dokumen ketika kita melamar untuk sebuah posisi. So ya, was brauchen Sie hier? Apa yang Anda butuhkan sebenarnya? Und was müssen Sie machen? Apa yang harus kamu lakukan? So, sambil dan zusammen ya. Setelah baca ini, udah pilih hast du dann die Erfahrungen? Was müssen wir vorbereiten atau apa yang harus kita siapkan für eine Stelle oder einen Job zu bewerben? Kira-kira apa gitu? Um, eine seriöse E-Mail-Adresse Mhm. dan ya, Dan, was noch? mm, nicht die E-Mail-Adresse des aktuellen Arbeitgebers Mhm. benutzen. Ja. Ein Aussagekräftigkeit Mhm. Bewerbung schreiben. Oke, ya. Wir hören dan wir lesen hier dan teks zusammen ya. Yuni boleh baca dari awal sampai akhir sambil latihan sprechen. Ja. Es ist egal, was für eine Stelle Sie suchen. Es kommt immer auf eine gute Bewerbung an. Zuerst braucht man eine seriöse E-Mail-Adresse. Unter Freunden ist eine Adresse wie mausi.cool@yahoo.de vielleicht lustig. Ein zukünftiger Arbeitgeber sieht das jedoch kaum so. Auf keinen Fall darf man bei einer Bewerbung die E-Mail-Adresse des aktuellen Arbeitgebers verwenden. Zu den Unterlagen gehört ein ausgeklärtes Bewerbungsschreiben. Es enthält alle Informationen, die für die Firma wichtig sind. Warum bewerben Sie sich um diese Stelle? Was sind Ihre Qualitäten? Welche Voraussetzungen bringen Sie mit? Warum sind Sie genau die richtige Person? Darauf sollte sich das Bewerbungsschreiben konzentrieren. Der Zweck ist, dass sich die Firma auf Sie interessiert. Verwenden Sie ein gutes Muster, aber schreiben Sie nicht ab. Der Lebenslauf mit Foto und Ihren Personalien darf selbstverständlich auch nicht fehlen. Das Bewerbungsfoto sollte ein Profi machen. Coole Mhm. Fotos von diesem Urlaub eignen sich nicht für eine Bewerbung. Natürlich schließt man auf Zeugnisse von Schule, Universität, Fortbildungen oder früheren Arbeitgebern mit, aber überlegen Sie vorher, welche Bescheinigungen für diese Stelle wirklich relevant sind. Mhm. Am besten fasst man sämtliche Unterlagen in einem PDF-Dokument zusammen. Laden Sie nur dieses Dokument in das Bewerbungsportal hoch oder schicken Sie es als Anhang mit. So muss die
Personalabteilung nur ein Dokument öffnen und Sie können sicher sein, dass nicht fällt. Und dann haben Sie Geduld und erwarten Sie nicht, dass sich die Firma sofort meldet. Nach circa 2 Wochen können Sie den oder die Personalchef oder Personalchefin anrufen. Mit ihm oder ihr können Sie sprechen, wenn Sie Fragen haben und Sie erkundigen, wie der Stand der Dinge ist. Viele Institutionen bieten übrigens Bewerbungstrainings an, daran kann jeder teilnehmen und dort bekommen Sie auch Tipps, wie Sie sich am besten auf die Vorstellungsgespräch vorbereiten. Sehr gut, ja. So, alles hast du verstehen? Hast du alles verstehen? Ja? Ja, Ja, gut, ja. So, wir können dann hier zusammensammeln, welche Dokumente oder welche Dienst du musst ja hier vorbereiten zu einer Job oder zu einer Stelle zu bewerben, ja. Zum Beispiel hier, wir haben dann hier eine seriöse E-Mail-Adresse. So, das heißt, du musst ja eine E-Mail-Adresse mit genauer so richtige, eine seriöse Namen zu benutzen ya. Jangan menggunakan kayak gini, Bapak Mausi underscore school at yahoo.de. Das ist ja lustig, aber ja, da ist unseriöse E-Mail-Adresse ja. Und dann was noch hier? Oke, by the Bewerbung E-Mail-Adresse, kita pasti harus menggunakan yang namanya apa? Bewerbungsschreiben konsentrieren. Ceritanya apa? Berarti ada surat, email, what is das? Lebenslauf kita pasti punya atau CV, terus kita pasti dalam Lebenslauf itu ada apa? Ada Bewerbungsfotonya, ada foto profil kita dengan yang terlihat profesional dan profil foto mahal ya. Jadi kalau itu dan was ist das? Oh, Zeugnisse, sertifikat baik dari Schule, Universität, Vorbildung, Ausbildung und so weiter oder vielleicht ein Sertifikat von Arbeitgeber ya. Jadi in Vergangenheit vielleicht hast du dann einmal ein Beruf gearbeitet ja, so bitte hier die Zeugnisses auch überlegen dan semuanya in PDF, in einer PDF zusammen ya, dan resume auch gitu ya, dan na dem hier eine E-Mail schicken, dann wir haben dann hier eine Frage zu einer Vorstellungsgespräch ya, untuk wawancara, supaya verbreiten Sie dann hier die Vorstellungsgespräch ya. Kadang-kadang udah bagus CV-nya, udah alles hast du gut vorbereitet, aber eine Vorstellungsgesprächnya tidak disiapkan dengan baik, ya das ist ja vielleicht ein Minus für Ihre Vorbereitung, ja. So, wir sehen dann hier auch das Grammatikmaterial für heute. Was ist das? Das ist ja Verben mit Präposition, ja. Nah, wir haben hier einige Verben gelesen, zum Beispiel hier, ya. Ada apa aja yang kita lihat? Oke, konsentrieren. Ada kata pakai darauf, ya. Und dann, was noch? Interessieren Sie. Oh, ada pakai kata für dan lain sebagainya, ya. Ini adalah kata kerja oder verben yang kita sebut dengan verben mit preposition. Verben mit preposition itu apa? Jadi kata kerja yang dibindung atau di apa namanya dibindung tuh, diikat dengan preposisi yang sesuai dengan padanan katanya. Contoh misalnya ya, achten itu pakai ininya adalah auf ya. Artinya apa? Memperhatikan terhadap pada. Karena auf kan artinya pada ya. Jadi
Oh, kita lihat lagi. Preposisi kan seperti kita ketahui, ada yang pakai nominatif, ada yang pakai akusatif, ada yang pakai datif. Nah, sorry, nggak ada pakai nominatif deh, akusatif atau datif ya. Nah, preposisinya ini kita perhatikan juga, apakah preposisi ini diikuti dengan akusatif atau datif ya. Zum Beispiel hier, ya kita punya ada paket apa? Akan dengan auf. Oh, kalau auf harus diikuti dengan akusatif nih. Maka kita pakainya adalah ikutin nih subjeknya ya. Bitte achten auf den neuen Mantel. Kenapa pakai neuen? Karena mantel kan maskulin dalam bentuk akusatif berarti jadinya den. Kita. Lalu ada apa, Frau? Zum Beispiel hier. Sie bedanken für. Kalau für udah kita udah pernah tahu. Pasti dengan akusatif. Oh, berarti misalnya saya berterima kasih terhadap kamu gitu untuk kamu. Berarti bedanke mich für dich gitu ya dan lain sebagainya. Kita cari yang contohnya adalah dengan datif. Datif contohnya ada kata misalnya eh ini D ya. Oke. Bestehen pakai auf. Oke. Jangan yang ini deng, kita pakai yang mit aja ya. Nih. Oh, oke, yang pakai mit misalnya atau pakai zoo aja deh ya. Einladen zoo ya. Mengundang untuk kan zoo itu diikuti dengan kasus datif seperti yang kita ketahui. Nah, ini kita lihat nih padanannya apa. Einladen dengan zoo. Oh, kalau zoo udah pasti diikuti dengan datif nih. Maka kita ikuti si objek itu dengan kasus datif. Berarti misalnya ich lade dich misalnya zu einer Party eh, Oke, ich lade dich zu meinem Geburtstag contohnya. Atau ich lade dich zu einer Party ein gitu ya. Jadi kawan-kawan juga perhatikan kalau misalnya dia preposisinya apakah diikuti dengan akusatif atau diikuti dengan datif, maka nanti habis itu mengikuti objeknya ya. Nah, kita lihat di sini ada contohnya apa. Tadi kan saya sharingkan di sini adalah konsentrieren. Konsentrieren auf. Auf itu tadi dengan akusatif, berarti konsentrieren auf das Bewerbungsschreiben. Das-nya kan adalah netral ya. Nah, lalu ada yang pakai apa lagi ya? Misalnya ada kata hmm, contoh di sini ada kata sprechen. Sprechen dengan ini. Dengan apa sprechen di sini? Dengan mit. Karena pakai mit nih, maka dia harus pakai apa kalau pakai mit? Udah pasti pakai datif. Maka di sini kamu lihatnya adalah sprechen mit in atau iya, gitu ya. Oke. Sekarang saya minta kamu untuk melengkapi di sini ada nomor 1 sampai nomor 9. Bitte erwähnen dan hier finden Sie hier die Verben mit Präposition im Text und auch schreiben Sie dann welche Präposition passt zu welche Verben. Oke, kita ada nomor 1 bis nomor 6.
Oke, dapat Yun? Ya, Frau. Oke, sudah atau masih butuh waktu? Berapa menit of time? Sudah. Oke, ikutan. Nomor 2 ini ge gehören zu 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 ya, zu gehören. Oke, kemudian sie bewerben ya, sie bewerben kemudian ya, sie konzentrieren auf sie konzentrieren sudah jelas ini, kemudian sich interessieren für sich interessieren für, ja, sich eignen für oke, sich konzentrieren, eig sie eignen für für, oke, für mhm. ja, sprechen mit Sprechen mit, teilnehmen an teilnehmen an, oke, kemudian die vorbereiteten auf good ya. Oke, nanti tinggal kamu sesuaikan eh, akusatif atau datif di belakangnya ya. Oke, nanti akan saya sharingkan file ini, verb with preposisi, biar kamu bisa lebih leluasa menggunakan kosakatanya dan lebih bisa untuk menuliskan macam-macamnya ya. Oke, sekarang ini kan ya. Tadi kita bahas dari teksnya. Sekarang gimana untuk regelnya atau aturannya ya? So, wir lesen dann hier die Regel und auch die ergänzen wir dan Personen und der Dinge ya atau Ereignis atau kejadian ya. Contoh di sini rufen Sie den Personal an, oke? Teleponlah si personal chef ini, gitu kan? Nah, di sini kan kita pakainya rufen Sie den Personal an. Ini saya biar kamu bisa ini aja ya. Kita kan kalimat pertamanya nih, telepon si personal chef. Oh, si personal chef di sini kan sebagai akusatif ya, karena diminta ditelepon ya objek. Nah, terus kita lihat nih, eh, Anda bisa berbicara dengannya. Dengannya kan siapa? Kan personal chef ini berarti maskulin kan tadinya. Dengannya, pakai meet. Oh, meetnya jadi datif nih. Berarti si chef yang tadinya maskulin di sini nih akusatif, kamu rubah jadi maskulin datif. Kenapa? Subjeknya masih sama, personal chef, tapi kasusnya berbeda. Yang pertama, Ruben dan personal chef an itu kan bentuknya objek akusatif. Yang kedua, sprechen Sie mit ihm. Kalau meet ya pasti dengan datif. Maka si personal chef-nya yang tadinya akusatif jadi datif. Gitu ya. Itu. Lalu, apalagi nih? Kita contoh misalnya dengan benda. Oke. Nah, misalnya, viele Institutionen bieten Bewerbung Trainings ya. Banyak institusi yang meminta kepada Bewerbung Training. Maksudnya menunggu atau meminta adanya training kerja gitu ya. Anbieten. Nah, nah, di sininya pakainya daran, kan jeder Teilnehmen, bla bla bla. Di sini kenapa pakainya daran? Karena, oke, dia benda. Kalau benda itu kita pakainya, kalau misalnya mau bikin dalam bentuk ke apa ya namanya ya, ke kesinambungan gitu ya. Kamu pakai untuk person itu kita pakainya adalah eh, si preposisinya plus kata ganti orangnya. Tapi kalau ini konteksnya kan kalimat apa kalimat berkelanjutan ya. Kalau konteksnya adalah benda atau kejadian,
maka kamu pakainya da. Plus apa nih preposisinya? Oh, tadi kan kalau telenemen pakai an, berarti daran. Terus kalau misalnya eh, apa interesiran, pakainya apa? Fur, dapur, dan lain sebagainya. Jadi, kalau yang kamu pakaikan di sini objeknya adalah orang, bisa langsung pakai meet, bla bla bla, dan lain sebagainya. Tapi kalau objeknya adalah benda atau sebuah kejadian, berarti kamu untuk preposisinya ditambahin da. Ini konteksnya kalimat berkelanjutan ya. Eh, tapi kalau yang preposisinya dimulai dari vokal, maka ditambahin R. Jadi darau, daran, daruber. Tapi kalau yang enggak, misalnya nit, pure, itu langsung aja. Da, muit, da, pure, dan lain sebagainya. Gitu ya. Oke. Biar lebih jelasnya, kita coba latihan dulu. Coba kita latihan di ubung sport ya. So, sama-sama kita lihat di ubung sport. Hmm. Oke, ini saya lewat dulu, nanti kita akan bahas di sini. Nah, kita kerjakan dari yang simpel dulu, yaitu nomor 9A. Nomor 9A, kita akan mengerjakan eh, kata kerja ini. Welche preposisi ida richtig hier zum eine fehlenden Text judulnya ya. Yang mana nih preposisi yang pas untuk mengisi si kata-kata yang kosong ini. Oke, nomor 1 bis nomor 2 zuerst, baru nanti kita coba teksnya ke nomor B. Oke, bitte dan. Saya kasih 5 menit untuk kerjakan ya. Habis itu kita coba bahas. Oke, saya pause dulu. Nanti kita jawab bareng-bareng after 10 menit jeda ya. Oke, Yun? Ya, Frau. Oke.